Jadi kebetulan kemarin itu banyak banget yang nanyain untuk di area petarangan ukurannya itu berapa. Jadi sebelumnya aku bakal kasih penjelasan sedikit dalam pembuatan petarangan. Sebenarnya aku tidak ada pengukuran sama sekali, jadi tinggal kita sesuaikan aja. Jadi kalau banyak yang nanya ukuran yang tepat untuk petarangan itu berapa, jujur di sini tuh beda-beda ukurannya. Ini juga kebetulan ada anakan yang barusan menetas. Jadi kalau untuk patokan di sekatan area petarangan, kita di sini cuma menggunakan 2 batu bata untuk lebarnya. Jadi kurang lebihnya sih kalau ini kita ukur ini sekitar 2 jengkal orang dewasa. Jadi kalau untuk ke belakangnya ini kurang lebih sih cuma 1 jengkal aja. Simple dan seadanya. Jadi kalian tuh sebenarnya tinggal sesuaikan aja, jangan terlalu lebar dan jangan terlalu sempit agar telur itu nggak banyak yang pecah.